Ada nak seken ba mati. Ayo, ngono ba seken cang jelang pada ngablaso ngantung ke pasih, lu masih hidup. Benar. Jadi kéné kan? Ini jalan ini. Mapan beliau masih pada panjang nemu nama ada apa, éwa? Benar. Pang sing ada sesenah kuping liwatin anu, wah, belum, ya, belum. Benar. Nah, ini Gusti Patih, kang jalan, kang jalan. Nah, pasih, pasih, berapa? Gusti Patih, Gusti Patih, Jaya Patih. Iya, iya. Ya. Ah, lebih, lebih. Ajak nguruk pulas. Wah, cekang. Mamit hanyelungkra titiang Ratu, Ratu Gusti Patih. Titiang para sareng titiang sampun siap nangkil Gusti Patih. Napa niku? Benar-benar cisok doang, Gens. Urus, urus, urus modal, Ratu. Warnandi. Oh, yén sadirasa sariatan bumi. Sampun dané nunggalang Dwiaksara. Tansah ongkara kiategang menandian. Ri sasampuning nunggiling aksara dadi kemadan aksara ongkara. Tansah macakurya temen wonten ing Haradaya. Langsung ring sajeroning Haradaya, angga. Matemahan ongkara ngadeg diategang matangian. Matemahan nemadan ongkara ngadeg. Matangian juga. Sida yatepi nakodosning sang angapakaken darma sadu yatedana sipah. Oh, itu yén gegelarané nglarang ané madan darma sadu sing gedé. Ya, winur sida yatri pangkajaning. Rakulyana Janapati yatedana lén. Ih, kawéntenané Rakriyana Patih Janapati. Pinaka pamuki Senopati Oyeng Medang Kamulan. Pinaka né madan Senopati macan ganding dini di jagat Medang Kamulan. Mangké piparayane jak tuaking sapulah. Ih, urus, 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 urus. Iya, kalila, kalila. Lawan silang cerakanira, Pandawa temah ka ruang tridi, wus siaga ambil lawan Buyus. Wantah patut titiang parekan Perwiratu sareng tiga sampun pedek tangkil ring ajeng anggan Gusti Patih. Terus, terus pedek. Buya Silang Jantukan. Ri sasampuné anggan dané medal. Ya. Dané rabian Patih Canda. Ngadeg ri samipan Kori Agung. Medal dané ring Puri Agung Karang Kepatihan. Napak sidi ademen wonten ing sami. Nunas napak ring sajeroning saba, katangkilin antuk titiang parekan Palungguh Ratu sareng tiga. Sugra, sugra, titiang. Wantian kagiat yaya tegese wangratriyan. Dados madaging tengkejut kénten mangkin titiang. Katun celaka. Inggih titiang parekan. Yayan tan simpang dening ulun naga. Inggih. Saplit. Wah, kantun éling Gusti Patih kén déwék titiang. Ya. Oh. Sangkanian bakti begitu. Wah, madaging saya bakti. Matangian sida begitu. Enying umegil kaya kaya mang. Yén ten sangkaning manah subakti, duh kapan titiang purun tangkil ring ajeng anggan Gusti. Tiang, tiang, tiang. Kita juga tuh. Inggih titiang larang tangkil mriki ka Karang Kepatihan. Ngongé! Lé ngongé, oh, kan bau. Wéh, wéh. Eo, eo. Dasar, oh, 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 jelema. Ya, nyos. Nyos. Wajib. Juga kita kumpul. Lé, oh, ini nyala, oh, nyaman, nyaman. Iya, bakat nyuci malu tu. Udah, Bang. Anak muda dia, udah jelas, ayo. Wah, sinampura niki. Wah, amplop niki. Lila rituas nalan ganti kanang sirang pati. Wéh, ledang. Ayun dani. Sané mahawinan napi? Sregep bukit tembaka luang trima. Ih, jangkep yén ten. Umegil kaya mangké hana yan temen wonten ing kepatihan. Temen. Jangkep raga tangkil ring ajeng anggan. Nyambung aja telu buku telu nangkil ke Karang Kepatihan. Waduh, mati. Nengek. Oh, siap, Pak. Boleh. Hei. Sampun. Bawan buyur sirang Janapati. Buyur yang nomor satu kaya mangké. Kénkén, kénkén, perbawan dané medal di saba. Yén dingeh cara mangkin bungih yang an mresida yang nyamén pada tu. Dak bungih bawa. Kanu samu samén pada. Wibawa. Ané ora nang wibawa, ané danang cekal saiki. Yén kan iwake uling tak jelung ané. Oh, yang mau medal aja kuat-kuat ngajak tu. Wih, lebu. Hai, uling dia anu. Yos, yos, gegelu. Hei. Kayu kang satuan. Gedé. Ah, sorry, Bang. Malu ngerti, Ci, Mang. Ini bos sing ngerti, Bang, mesaut. Alang benci kedék, bungut ci piak, kedék jangan piak, bungut ci. Sing ci pakai lu kuning, pakai udang, Bang. Wéh, awang-awang, Ci. Wéh, sampah. Ayo, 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 ayo. Bungut ci piak. Wih. Luar kayu saturan sirangi. Betul. Bau kuwi bau, perlu bau di kekanan, boyo sirang Janapati. Sayuwakti, bawa pada bawa anggo titiang nganten nang desa pemedal palungguh cokor di Gusti sakadi mangkin. Ampun, sampun, sampun juga. Luir kayu saturan sirang enggo. Oh, yén titiang matiosan niku. Bina yan. Betul. Bina segitu. Busanan dané Gusti Patih. Angob cang. Buet niat busana. Aduh. Apa yang tukang luwih busanan punya silang canda pati. Apa né mawinan luwih itu? Busanan mawinan. Buet niat gegelung luwih kang saturan silang. Nggih. Kaklupingan yata mangarana kunang gegelung. Oh. Yén gegelungan dané Gusti Patih, eh? Ya. Lo madan gegelungan kaklupingan. Aku yata kunang matangya. Iya, iya, teki silang canda pati. Anyiwi anggaran segan di kanang gelung kaklupingan. Apa ané mawinan anggan Gusti Patih nganggén gegelung kaklupingan? Waka kena sruti temah keruang. Bet, bet, aku benci dak. Napi sané mawinan palungguh ratu nganggén Pang sing ci bates bisa nyaman, pang sing ci bates bisa nolih. Suksmania mangkin. Hana yata kunang prawesa. Hana yata gati nikanang suksma. Makejang yéto ada suksmané sing jauh ngawang-ngawang. Wah, kelupingan yata kang marana. Mapan tosning silang canda pati pinaka punggawa. Magelungan kaklupingan to pinaka cihna dados ramadan punggawa. Swadarmaning punggawa kéngkén. Napi nika? Lamakane sida nyebuk akena, anyakur akena, hana yata mangaran wahyu diatmika, sekala kelawan niskala, rwa bhinéda jelé kelawan. Oh, kéngkén carané pang nada dané pinaka punggawa sida nyikiang tengen kelawaning kiwa jelé melah pang sida nganti jagat rahayu. To angon sesudah, to angon geguat, yén marasa pinaka tosning punggawa, sing bena nu mamilah-milah, to ruang kelod, to ruang kaja, néné jelé, néné luung, yén punggawa utama, pang saja didados. Oh, punggawa né utama sing nu memihak kanan, memihak kiri. Kéwala maruang tengah pada-pada malah pada-pada pang idang ané madan karahayuan. Nah. Kéto swadarmaning punggawa maka utama, yén dini ada punggawa kéto. Yén rereh titiang méméhan tan wénten. Mapan kaliuga gati dikanang buana. Nah, mapan jani orang ke Jagat Kaliuga sané mangkin punapi? Iwahing diatur dening sarwa manik. Madaging sarwa mirah, sarwa manik. Luir niat kunang-kunang sayuta yatur ika kanan. Kéngkén cara kunang-kunang ayuta ri tatanan peteng. Maklelapan gitu. Kunang-kunang ayuta di gegelung nik maklelapan ulap kadi rasa sangaton. Iya, patung waja tapin tada. Oh, patung tapin tada. Waja lakar. Pinaka pangameng-ameng, tosning sancanda sarwalané, matanyang teguh sidi madi jaya negeri kanan sila. Mungkin jemangan senjata musuhé pagaé pandé to. To né nyelametang apa ada pangameng-ameng ngalang. Neka ngidang sumpah to. Matangian sida yayu deki maka dimitanya, ing ulun pinaka pamukia kunang punggawa. Pamucuk punggawa di jagat Medang Kemulan, to ada ngranang, to. Iya, soco sarwa kencana. Boleh. Tidak. Weh, saja. Baru sih, to, baru, to, baru. Baru, baru. Ada channel baru. Ada yang film-film, anu, to, tanpa krak. Utama yata kunang makabeh. Napi manten nika wénten duén Gusti Patih? Windu Sara Kresna Danu kateketing jaga. Oh, Windu Sara Kresna Danu jaga satu. Apa yata nimitanyan ing ulun angrangsung yata kunang gati dikanang soja mahutama. Napi sané mawinan? Mawalik pinaka tosning punggawa. Nggih. Apan hana yata kunang prawesa, hana yata gati dikanang sesuda. Windu Sara. Windu Sara napi suksmanipun? Ya iya, teka kunang prawesa, mapan ri kakanan gati dikanang sirang pati. Wus pepek yata gati dikanang jenaka. Sida angringkus yén magati di kandang aksara. Matangiang sida patitis angulati gati di kandang surya. To né karaos windu. Windu mulet. Bunter. Kéngkén ja daging sastra ngidang nyikiang. Ngadepang ngidang satmaka né madan negul. Yén dadi né madan punggawa pang ngidang, masika pang ngidang negul né madan di panjak, pang setata raket to. To kasukseman gati di kandang windu sara. Windu sara. Tresna dana, wé. Pinaka tosning punggawa, lamakané sida angawé bahayu, pang saja ngaé padayuh. Kéngkén cara Sang Kresna pang ngidang nyayuh madan jagat. Pang sing bukus nonggané. Tapi nika. Icung-icung nyatuang ning tangkah ngaraosang déwék punggawa, negak di tongos di luwih, negak di kursi nempuk, makejang tegak kena ulian yo panjak. Disubané maan tongos tegak ané luwung, engsap puja kapining kapiolan. Duh, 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 inget yang sajan, duh. Mapan cara satua tuni jani kasinengguh né madan Kali Yuga, liu ja pemimpinné kéto, Bli. Inggih, tuh. Ngaku memperjuangkan untuk né madan rakyat. Di sekondén dadi, ya. Oh, di suba dadi maan tongos ané luwung, ruangan né madan barasik, kursi empuk, kadi rasa engsap tekén di panjak. Kéngkén janji pidan bisa engsap. Saja. Lamakané sida kasebut tosning punggawa makutama, lamakané sida angalap kapitresnan yang i panjak. Pang ngidang nayuh keneh panjaké, pang ngidang ngalap kapitresnané, pang sida kasuéca, apa adané, asih bakti, pang sida masih katur ring dané Gusti Patih. Jaga satru ya temangaran. Nah, jaga satru. Mapan tosning punggawa. Ing ulun pinaka pangamang-amang. Pang saja nyidang nyaga kéngkén nyai panjak. Bilih-bilih kana gati di kandang satru, yan kana wanian ana ngrejek yata gati di kandang sunegara, iya iya teki tosning patih pinaka pangamang. Pinaka jaga satru nyaga para panjak ring tekan musuh. Ané yén ada serangan musuh, ané sing malu, nyén. Nyén. Ané Gusti Patih Tabeng Wijaya. Kote nyatuang musuh di sekala mapan roro yata kang makuén. Dua liuné nyén to, Bli. Sekala kelawan niskala, yén musuh di sekalané. Elah tegak toya sirah rakriya. Halo, yén nu begobo manusa cunguh arep tuun elah gitu, kan. Nanging méweh tegap sira rakriyana patih. Nggih. Musuh yata kana alungguh yata berunring anggo sarira kanén buana sarira. Musuh ané sing tepuk né ada di ukudan peniti, diaga di buana sarira, di anggo sarira. To né kéweh alah. Napi musuh Sat ripu yata kang mangaran. Nah, musuh né ada di awakan di ukudan penitian, sing jadenen sat ripu. Idang, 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 Gusti. Luak sigra, sigra, sigra mangkin. Inggih, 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 inggih. Nuwun uri ri lampah boya sirang Janapati. Nah, iring, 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 komandan iring, iring. Nuwun, Pak Ciman. Napak siti yata marga wonten ing sami. Nggih, lurus, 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 titiang sané. Ya. Ori kaladan sirang rakriyana patih dipalayan rawiya. Lurus, lurus, lurus. Oh, kudu, kudu, wang, wawang, kata, dan, kata, kuan, ya, kuan. Anti beburon ning cenik-cenik sing ada wani. Iya, nira Sang Hyang Baskara di pati libur. Wéh, piye perkara wonten? Sapa medal anggan Gusti Patih, tejang Sang Surya sing paling enak mengkap kadi rasa. Duh, apa sing tuna sayaga? Ada bisa. Yo, aduh, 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 aduh. Turandoh, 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 Gusti. Yo, aduh, semawa. Turan semawa, turan semawa. Ayo, nulaning pariada. Sayaga, sayaga, sayaga tulus. Ya. Sayaga, sayaga, Gusti. Iya. Iya. Oh. Oh, Bing. Ya. Mrene, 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 mrene. Main, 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 main. Ngono, ngono, ngono. Aduh. Ya. Iyo, tiku, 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 tiku. Wah, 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 wah. Hanya, hanya. Iya, wah, dari parah kan milu orang aja. Ya. Ya. Iya. Tiku. Wah, wah, wah. Tiku, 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 tiku. Waduh, polisi. Ini kayak motor. Tai, Bu. Kucing, yo, kucing. Tai, yo, kucing. Ayo, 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 sahur. Wéh. Wah, ya. Ini, ya, oh, olahraga. Iya, cing, ada benar mau beli ini, cing, beda kali banci. Nah. Ya. Yo. Parekan sayang, cai. Mula bagus. Yo. Maju. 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 Apa orang kita? Atingo. Aeng wé. Atingo. Aeng wé. Kakang mah. Apa ya? Aeng wé. Sing ada mang-mang. Ini apa, wé? Iya. Engkén lemone. Banyak yang ada, wé. Aeng wé, aeng wé. Angiang ledang niki. Oh, sekolah, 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 sekolah. Wah. Banyak, wé. Dia. Wah, dia. Ini agak hidup nih. Matur, matur, ini satu sosialisasi juga sebenarnya. Iki bagus mesti bungut petene niku. Harus begitu. Iya, udah pemiku. Nah, kalau kau bungut tuh balik. Duit. Ajar pantas masang. Ah! Hei! Singgah, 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 singgah. Ayo, masuk gas nih. Nih. Ya, Bang, tegak kita dulu. Nggih, nggih, nggih. Ucuk udah. Udah saja ucuk makam ini dia. Oh! Ah! Ada mesti mecah, Ci. Ya, mecah. Yo ngajak. Gawe kan. Sampah kelor, Ci. Sugra, sugra, titiang Ratu Gusti Patih, sané wau nika ampun nika banget ngetu. Inggih, Ratu. Nanging titiang makadonyan, napi mawinan tiang makadonyan? Apa krana? Mirih tiang makesiab ulian jejeh bayun tiangé. Sudah jejeh. Impubarang kari, dok. Ida sampun. Sané mawinan titiang tangkil mriki gegarang kepatihan. Nggih. Duaning titiang sareng tetelu pangamatiang impubarang bentungan titiang. Sakadi panikan Gusti Patih, lir, léng, mangéok, impubarang. Gelah kasuntik vitamin malu kan kénten. Hah? Titiang sampun nyakcak. Impubarang nyekuk nanjung nyelap ka bangsa. Dén malu, dén malu. Nggih. Sing pelih kupingé meninguan né. Indik napi? Sing sal dening ulun anggrena. Dawaki bawa matur mo. Dawaki bawa matur né. Ampura itu. Tiang wau ajak tiang makadonyan, iya pun jejeh ya. Hei. Jaman kali, jaman maju, sing atur pang ada bukti. Apa bukti kubanten awak sing atur? Awan tiang malih nyakcak iriki teng tiang tiang. Nah, ampun mabeban niki di pasih ngangen bangsu pemuat beton. Cai lah tugas aja dulu. Aduh. Pun. Wau ritatkala titiang nyikin madan para panjak makasami, cek teka, pinuktuk titiang. Né ngéngok lah tugasé langsung ngijen batu ke kuda tu. Tiang ngedon baknya setu. Kéné, Bu. Dadi pegawai bekadung biasa nakal. Gaé kondén pragat, pun nampi amplop, lagi amplop, mitada misi nagih fee ke kantor. Kéné, kéné kan kelas lemo cara jadi nah. Ya, malayang basa tu. Yén bang gaé seken gaé. Wah, karuan seken idup ku balat tu. Mé, apa ya? Kéné, Dén malu. Kéné. Cara jani mula kéto. Pemimpin hanya minta hasil saja tanpa pernah mengetahui bagaimana perjuangan bawahannya di bawah. Orang. Lagi hasil beres kan. Saja. Timpal né betén né tuyuh né magatang hasilnya né duur. Dingeh ordo ini cuma ke kantor, ke ngaé RAB kuda gedean jumlah anggaran bubu ané ngenal di tukang bubaran tu. Bubu di sekat tali gaé ci 1 juta ditu. Kéné gé kelas pegawai enggak bangkrut negara. Wah, mewah ban untuk ini, Bu. Lah, ya, aduh, kan mangkin punapi tu. Ampun, nak teka panjang mangkin punapi. Yan merang natan sipit memang dituas gaya tinggi serang lakrian apa? Eh? Bokaruan seken beneh atur. Sampun. Bokaruan beneh atur oleh. Sampun. Pun. Titiang buktiang sareng tiga nagih nyakcak malih jak mental tiang. Iya. Duh. Iya, tiang kedek-kedek ya kurang dengan mati. Punapi mangkin niki jek. Wari wos angrengu ya tu satuan siwak celaka ya tu wakil wakil ini. Ya. Yayan toning mengkene. Inggih. Punapi. Ya keweh-keweh ban sira. Punapi. Suba kadung matur rijeng sira nata. Cara satua mara upah suba bakat tampi. Nih kan? Kayang cai milu ngeduk. Sinampura. Upah wa matampi. Sampun, ya. Kowe suba ya. Di Janapati, sida Amrajaya, sirang Empu Barang. Jani mawalik idup sirang Empu Barang. Kuliah ini. Punapi, Aman? Yang, yang para sareng ida, yang belum-belum, yang kemudian napi, ida mamalih yang matur. Ané tanda tangan upah kan atu, mangkin atu lah tanggung jawab. Nggih. Yang dia, manupah bedik, kayaknya liun. Yang ibu. Liun, liun, Muhammad, teman dia, ya, bikin surat lah ke dia dapat. Oh, bengong aja. Iya. Ya. Lah, kayu mangkin, mangkin. Nggih. Napi mangkin? Orta suba kadung ambyung cara satua. Inggih. Lamah kalih tan digelis mawruh sirah natu ya tu marwah. Rapanten gelis Ida Sang Prabu ni. Apa buin pang sing enggalan ambyung satua ini jamu? Nggih. Dija mayang bebarak, dija iben koyong bebarak. Ya, ring sétra panggihin titiang wau. Di sétra wau. Pas titiang masobyah ring para panjaké, wénten nak istri sareng kalih bakat ajak masatua wonten ngesap kéto, Bos. Ternyata ya sisiané Empu Barang. Wah. Apa mangkin? Ya. Yung yukti-yukti nantang baya mawalik sira Empu Barang. Mula seka nantang baya ya Empu Barang nggih. Menawa wus cumaker yata kané kawinyanan ya. Inggih. Wedangian sida mawalik yata napak yata baru wénten ing wedang. Mula seka sakti. Monto pemopempen di tengah pasih ngidang biin ngenjak batis di tengah. Hah? Nggih. Lama kali tan menawa kami di kanak pakawan. Inggih. Yén kok kéné wicara wé. Dut. Maka cutet ing ulun natan mapilih yata kunang déwasa. Nah. Sadinané mangkin juga. Mangkin san mangkin. Yo milih-milih déwasa jeg dinané jani yén Blir. Kéngkén carané, kéngkén jabaté. Dut. Maka cutet pajak kaya bisa. Sing wongan mati ke Empu Barang. Ion, ion mangkat dia tuli kawan. Alih, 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 alih. Ion, kita, ion. Berarti ini, atas menjagalan. Ion, dari lempak siran jangkepan. Sing merasa penyalah itu. Oh, tindak, tindak. Oh, sing katining terus asing kasibuk sing. Apa nentas bakat sungguh buka saja. Mengo pengelolo ya tenaga sapisan. Mengo nang mengo ngada lah mati po. Waktu kami ngancak-ancak ing sétra Gandumaya. Bos, hanya karena ini nyancak-ancak ing sétra Gandumaya. Tapi ini kok siapa dia? Waduh, kamu yuk diri ke kanan, ganti di kanan, sétra. Mula saja aing serem sétra. Sing bocor makan sétra. Aning, aning, aning ing sétra. Aling-aling sétra. Tapi wénten nika. Taru kalpa wreksa. Punyan bingin gedé. Wah, sanding kadengeng kepah kelawan itu. Di sampingnya ada yén tutik kepuh kelawan ning kepah. Gedé-gedé saja. Wah, dia mawas di kawan ini. Katon Yayu Teka Sirang Empu Barang. Wénten Empu Barang rika. Oh, simang, simang, yata marang dalam pengastaran. Kemudian Empu Barang ditu nemadan di pemohonané, Beb. Dur wus anyuti rupa, Bosir. Wus suwun lekas ya Empu Barang. Walulu kabinau yata kunang pamutian. Mula saja aéng dadi Empu Barang, Beb. Matemahan durga tumul, Bosir. Déwa Ratu matemahan durga tumul. Empu Barang kuwi tadi. Woi, Empu Barang ini ya, woi. Menawa kita wus maweluka. Mirip cai suba nawang. Iya, iya, deki macan ganding yata kemara wonten ing Medang Kemulan, mawalik parapta kaning umuan. Né macan gading aling-aling jagat Medang Kemulané, wén teka mai di adepan déwané. Motangian wus siaga begitu. Mirip suba sayaga nyén cai néné. Bilih-bilih wus aniwataken kunang kawisayan begitu. Suba mirip déwa ngerehang kawisésan. Bilih-bilih niwataken pangeres buana juga. Pangeres buana gelar kéné merasa jejak. Motangian masa pisunia yata ganding kanak praja. Sangkané jeg dadi suung mambung. Aling di Mretiwa. Saling kamanusa. Buta budi kala kali katengen sakudu-kudu wang walakata tatkala wadias. Buta budi sing ada kelapat-kelapat, saking kén cicing. Cenik-cenik cangkang. Nanging bina yaya tinggi sirah lakriana patih Janapati. Oh, mungkin tiosan. Yapi dwi karura kara kawisayani. Inggih. Rakayana patih ajuring tapak natan mundur ya. Ini maresekan. Amongkén yén aéng ya empu barang né Rakriana Patih sing jeg aéng né madan mundur atapak. Apa né mana aku kéné? Apa kéné? Pang sing lak atié kasebut patih di medang. Yén patih di medang, di medang kuat. Kasebut kasambat Janapati. Dadi ngarepin musuh bates ya empu barang. Da radas anggon jejeh, ada mirib empu barang siu, ada mirib empu barang sayuta. Urip mai pang pawana. Berapa ada banyak barang-barang yang lainnya, keluarkan. Ah, besik mesti yang manyang. Oh, hidup ni. Pang karuan, pang sing rugi, joh-joh bumi, petekan ya ira Krana Patih, Janapati, napak inggih ni. Oh, bocor, joh-joh bumi napak dini. Yén mesuang peluh, pang karuan, pesu peluh, kén mesuang bayu, pang karuan, mesuang bayu. Yapi dwi ingulun angemasaken pejah, yén mula saja mati di tengah yuda, da né kalalih Rakriana Patih. Mapan dadi sang kasinatria sing jejeh mati di hadapan musuh. Bener. Pang sing buka senonggané, nigtig tangkah, cang warih satria, cang warih kéné, bates mungkin pasajané. Mula kal saja, mula kal bani, pramabéla kaping bumi. Pang sing pocol ngaku warih satria cang kéné cang kéto, kéwala mélaning jagat sing bani. Yén mula pasaja, luir kayuh lampak sirah Rakriana Patih. Jani. Yén mula mati koné di tengah payuda, né pajalan mula kalih, pinaka patitis, amulati gati di kanak, moksartham janapati. Yadiastun angkihan kalangon toh yén suba né madan kanemu karayuan bani banyak, kentokin angkihan. Wah! Kang kadiang punapa menawa kawisayan? Adéng-adéng yén man. Nah, nah, nah. Sing ulang yén keris mau besar. Woi! Wéh, sini. Wah, apa ngawang sampai siang? Ngelawan. Sing orang ngelawan, kalau mundur-mundur, sing. Sembarang, ai. Lama kane ulun tan mapeh bujang. Pang sing wakil liunan munyi, nah. Lama kane tan luir kayuh wang pawesni ulun kane yuda. Pang sing cara nak lo, yén wakil di kalang payudan, yén wakil. Pang kadiang punapa kawisayan. Yaya tinggi sila Rakriana Patih diparaya amapas punapa. Mungkin ke liu kesaktian di jani bedeng. Dane Gusti Patih sing mundur. Aduh. Oh, sira Upakara. Sawit wiwawa kapawan. Laksana Untari Wikrama. Adalah pertwi nglawan akasa pada kawan aku Dewi. Laksana. Wah. Wanawa wus cemakel kita kane kawisan. Ah, singgih, singgih mangke. Pada temu aku kurang kawisan. Makin sampun. Iya. Pada mangke. Ada manggusti Déwa Ratu Beling. Kéngkén. Kul putiang jani bubarang. Monto bani tentang kahaban keris ngelangi ke sing masih kéngkén saja. Janapati. Adiang apa pituan? Anu, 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 anu. Padaan parisada. Apa, apa sing saleh rupa? Para. Ampura titiang ngujang. Ganapati Déwa. Apa mirib pelih wakéné empu barang bani Déwa teka mai? Tahan nebak tangkah waké. Ora. Kita ada tanya, apa sing salah ulun? Matangian yaya tiki sirang patih, wani antelus dadana di kalanya dulu makana. Kéngkén, tumuda mabalik kuri bin misi matakon, apa sebenarnya pelih waké? Héi, empu barang. Wak akena kunang sunting tekalinan. Baik-baik kuping Déwa nyi nah. Apa makon medali ulun, ulun datang ke dalam wak datang. Apa? Sing sal déwa di kalanan angabakaken tos ning pandita. Kita kasebut pinaka pandita. Dong mengkene sesananing pandita kaya kamu ananda wangke halo ya temen-temen seko. Yén satwa pinandita di kuda ento, dija menapi engkon ulun nyinaya. Lek-lek atié, dong kéné sisiané, dong kadian punapa kunang nambén ia. Yén kéné sisiané ada pandita nadah bangké watangan di sétraé, dija mirib mlajah, nyén guruné, to rén mai. Eh? Ida. Koné kasebut di jagaté, pinandita, pinaka, wang yang disucikan. Oh, orang yang maraga suci. Patut. Dadi nyén ngrasa empu barang suci, bangké koné tadah. Oh, dija ada unduk to. Yén tiang anu bangké ya siap menggoreng biasa. Dija mlajah, pinandita di kuda. Cuy. Dija mlajah. Aduh, Patih. Yani kéné akéh tutur miwah wani sira kuwara. Yani yukti kita pranjat kawisésan. Cobaken, apakan yang sira kuwara. Ya, ya, kau makan sira. Makan, makan, makan. Ayo, keluar sigra, sigra. Urus, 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 urus. Ampukin, ampukin, ampukin. Malinapak Hyang Hyang Betara. Laksana wiji. Tansah sira para-para kadang Betara. Ada pasira maring Betara ada kakana kuasa. Sira kada ku Betara Iswara. Ijin meni petang pakeni. Iya pariksa pada dakwah. Ada kaku maring daksina. Mana kakana ku dari duka. Sira kada ku Betara. Ijin meni bakti kuat-kuat dilihat setiap. Ada kaku maring pascima. Mana kakana ku Raja Duka. Sira kada ku Betara. Mijil gedé jenar bangkuni tiang ratu kaliang. Ada kaku maring utara, mana kakana ku Betara, mana kakana ku Betara. Mijil gedé ireng bangkuni, hati jati dari nama Betara. Ada kaku maring madya, mana kakana ku Déwi Durga, mana kakana ku Betara. Mijil gedé maca warna bangkuni liang kata kira. Saksana.